Nou asou plato Espérance TV, é sé an plézi é an privilèj di animé émisyon-tala, wi, mézanmi, An ti kozé. Ében, An ti kozé, sé an émisyon ki ka fèt asou plato Espérance TV, é nou toujou ni an envité la épi nou pou patajé moman-tala. Antouka, mwen lé salyé Serge ki a la teknik épi Loïc ki ka fè an travay rèmakab andidan émisyon-tala. Man ka fè an ti koukou Maude ki pa koté lanmézon. Antouka, mwen lé rimèsyé é salyé lé zoditè di Espérance FM épi Espérance TV ki ka gadé émisyon-tala épi yo ki ka kouté'y asou le 91.6. Épi mwen lé salyé lé zadministratè de l'Union, wi, épi di yo bon kouraj dan la misyon, épi lé pastè de Gwadloup, Matinik épi Giyàn. Jòdi-a, man ka risivwè Philippe Ferjul, ke nou pa ka prézanté ankò, piske i sé dirèktè Espérance FM. Byenvini, Philippe Ferjul. Ében, mèsi di risivwè mwen bon maten-an, pou nou pé sa palé anlè bèl tèks-tala, piske nou ka wè an lòt lison. Mèsi, mèsi pou envitasyon-an. É mwen kontan di èt la épi lé zoditè, épi, bon, tout sa ki ka suiv émisyon-tala, An ti kozé. Wi, alò, nou sav byen ke nou fini épi an liv ki té pasyonan, le livre du Deutéronome. La, nou risivwè anpil enfòmasyon, anpil lison, é mwen kwè nou fè an gran pa dan lafwa, épi mété an pratik, piske sé pa lapenn fè lison-an, li pawòl Bondyé, épi pa pratiké'y. Donk, sa Bondyé ka mandé, sé ke nou mété'y an pratik. Antouka, nou ka tounen paj-la di Détéwonòm, épi nou ka rivé andidan liv dé Ébré. Donk, pandan tout an trimès, nou kay palé di En ces derniers jours, le message de l'Épître aux Hébreux. Philippe, ében, avan nou koumansé, nou kay priyé, piske nou ka ataké towo-a pa lé kòn, en. Priyé, ou ni privilèj-la pou koumansé. Mèsi. Papa Bondyé, nou ka rimèsyé'w an chay di pèmèt nou bon maten-an, di ouvè pawòl ou pou konsidéré sa ou lé di nou. Nou sav ke mésaj-tala ki adan pawòl-la, ki adan Bib-la, sé ba nou jòdi-a. Nou lé mété pawòl-tala an pratik, nou lé konprann sa ou ka di nou, nou lé konprann adan sé moman difisil-tala nou ka viv la, ke ou ba nou chimen, ke ou ba nou konsèy, ke ou ba nou an dirèksyon pou nou pé sa tjenbé jiskatan ou viré. Béni tout moun-lan ki ka kouté nou la-a, é pèmèt ke tout moman-tala ka pasé pou glwa ou. Nou ka rimèsyé'w o non Jézi. Amèn. Ében, nou ka koumansé Épître aux Hébreux. Philippe, ou ki ka étidyé, é alò nou sav ke té ni yonndé lit, en, konsènan ki moun ki ékri l'Épître aux Hébreux. Sèten téolojyen pa té dakò, sèten kòmantatè, mé silon sa Labib ka di nou, épi mannyè yo ègzaminé Lézékriti, épit-tala ka byen vini a Pòl. Wi, bon, nou pé di ke i ka vini a Pòl, piske, bon, sa ka fè plizyè lanné, bon, de tout tan, bon, yo ka viré mété an kòz, bon, èske sé Pòl ki ékri ? Wi, wi. Bon, i ni an agiman ki avansé, bon, yo ka di ke Pòl, dan tout lèt li, i ka prézanté kò'y. Wi. Bon, épi la, i pa fè'y. Wi, donk, épi i ka salyé pèp-la, tousa. Vwala, i ka salyé, donk, bon, entwodiksyon, bon, tibwen diféran, mé bon, agiman-tala épi dòt pa ka krazé ke sé, bon, ke sé li ki ékri, piske nou ka wè apré, bon, dan stil d'ékriti-la, bon, dan mannyè, ben, la prézanté, mannyè, bon, dé sijé i ka pran, ében, bon, nou pé konfirmé, nou pé di, antouka, ke sé, bon, ke sé byen Pòl ki Dakò, donk pa ni pyès anbigwité, sé byen Pòl ki ékri Épître aux Hébreux. Épit-tala. Alò, é nou sav ke lèt-tala, i adrésé spésyalman aux Hébreux. É wi. Donk, é sa vé di ke Pòl, lè i ka ékri, i ka ékri di mannyè pou ankourajé tout an pèp. Alò, tèks-la pou nou té médité anlè'y la ka twouvé kò'y andidan Ébré 10, vèsé 36, kisa i ka di nou ? Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Wi. Alò, lè ou ka li an pasaj konsa, danblé, é kisa ki ka vini an tèt ou, é kisa ou pé pawtajé pa rapò an tèl pasaj ki vrèman enpòtan? Ében, déja, bon, adan pasaj-tala, ni an mo ki enpòtan, an mo ki fò, sé, bon, pèsévérans. É ou sav, bon, menm, bon, Jézi li menm di, sé moun-lan ki ké pèsévéré jiska lafen ki ké sové. Paske ou ka koumansé an bagay pou fini an chimen, bon, ou pa atenn bi-a, ou pa atenn objektif-la. Donk, si mo pèsévérans-lan ka rivé la, i ja ka di nou kanmenm ke sé an kontèks ki difisil. Wi. É ke ou bouzwen pèsévérans, ou bouzwen tjenbé fò pou pé sa, bon, avansé, piske, bon, i ka di ke ni an pwomès ki fèt, mé pwomès-la i ké réyalizé, mé fòk ou pèsévéré. Wi, alò, non sèlman épit-tala adrésé o Zébré, mé osi ba nou ki ka viv jòdi jou. A wi, ba nou. Paske nou ké wè talè koumanniè sé moun-tala, bon, lé Zébré, yo viv dé èkspéryans ki alé, bon, anlè diféran palié, nou ké ni tan, bon, détayé, mé a an moman doné, bon, lèt-la ka di yo ke, bon, fòk zòt pèsévéré. Fòk zòt tjenbé, paske fò pa zòt ladjé. É, bon, menm mésaj-tala, bon, i valab ba nou ankò jòdi-a. OK. Alò, lè nou ka gadé lèt-la, o débi, ki manniè lé krétyen d'Ébré té yé? A, mé sa té bèl. Sa té bèl, paske, bon, tèks-la ka di nou konsa ke, ében, sé, bon, té ni, bon, dé èkspéryans èkstraòdinè. Bon, té ni dé gérizon ki té ka fèt, té ni dé mirak, té ni an prédikasyon, bon, lévanjil ki té ka fèt épi, bon, épi pwisans. Paske fòk nou raplé kò nou, bon, ke Pol ka di adan an lòt, bon, épit, ke, bon, ke lé Jwif, yo ka mandé mirak pou kwè. É ke, bon, paske, bon, fòk nou sav ke lé Ébré, sé an pèp ki ni an istwa, ki ni an véki. É sa Bondyé té ja montré yo dan le pasé. Lè an pèp, pa ègzanp, imajiné, Jako, ke, bon, aryè-granpè'w ka di'w konsa ke, bon, i tann vwa Bondyé. Ében, sé dé bagay ki ka matjé'w. Wi, wi. Vwala, donk, sé pèp-tala té ankré adan an èkspéryans de, bon, de lèkstraòdinè, kwa. Wi. É la, yo koumansé, bon, èkspéryans, bon, di rankont-tala atravè pawòl-la, atravè tèks-la, atravè rankont-tala épi Jézi, ében, bon, de manniè èkstraòdinè pa an pwisans Bondyé ki té ka manifèsté, kwa. Wi. Alò, nou wè ke, annou li Ébré chapit 2, é Ébré chapit 2, vèsé 3 épi vèsé 4, épi nou kay wè kisa Pol ka di isi-a. OK. Wi. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut, qui, annoncé d'abord par le Seigneur, nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu, Dieu appuyant leur témoignage par des signes, des prodiges et divers miracles, et par les dons du Saint-Esprit distribués selon sa volonté. Wi. Lè ou ka li pasaj-tala, sa ka mennen'w toutswit dan Actes des Apôtres, ében wi, pou wè le début de l'œuvre, sé sa, éti Bondyé souflé le Saint-Esprit asou lé disip. Épi, non sèlman yo té ka préché, yo té ka fè mirak, é sé o moman-tala ke lé Zébré pran lévanjil, paske yo menm lan, yo pa tann Jézi préché. Sé sa. Mé yo té ni asé asirans ki sa sé disip-la té ka di a, té ka vini de Jézi. Ében, té ka vini de Jézi. Épi bon, sa yo té ka wè, sa yo té ka touché di témwanyaj, bon, dé prèmyé krétyen, ében, sa, bon, sa matjé yo. É sa té vréman, bon, èkstraòdinè, piske tèks-la ka di'w, é sé, tèks-la i bèl, vèsé 4 la ka di'w konsa ke Bondyé, i té ka apiyé, sétadi i ka atèsté, bon, témwanyaj, bon, tala, épi dé sign, dé prodij, dé mirak, épi, bon, épi dé don. Donk, sé an bèl èkspéryans, bon, manmay-la viv la. É, bon, nou ka kwè ke sé, bon, sa matjé débi angajman yo épi, bon, épi Bondyé. Wi, alò, lè ou ka gadé listwa é konvèsyon Pol, nou ka wè ke la ankò, Pol té sou la puissance du Saint-Esprit, épi ni an transfòmasyon ki pasé andidan'y. Nou, jòdi jou, ki manniè nou kay fè pou nou fè an tèl èkspéryans? Ében, mwen kwè ke, bon, èkspéryans Pol la, sé té an èkspéryans ki té èkstraòdinè. Déja, Pol, Fok nou raplé kò nou ke i té akonpanyé di dot moun. Mé sé li yonn ki viv ekspérians-tala. De même que nou ki ka viv épi adan dé zasanblé, oubien menm adan fanmi, ében, Bondié ké révélé kò'y a nou, bon, de diféran manniè. É pétet ke sa ki alantou nou pé ké wè, bon, aksion Bondié a, kouman Bondié ka révélé kò'y a nou. Mé d'une manière ou d'une autre, ében, Bondié, i ka matjé nou. Lè i ka rankontré nou, enpak-la Pol té ni, lè i rankontré, lè Jézi révélé kò'y, bon, a li, de manière, bon, extraordinaire, ében, mwen kwè ke, bon, anpil moun ki ka rankontré, laplipa dé moun, mwen lé di, ki ka rankontré, bon, Jézi, ében, Jézi ka matjé rankont-tala. I ka ni an chanjman, i ka ni an transfòmasion. I ka ni an transfòmasion. Wi. É chanjman-tala, enpak-tala, ke Jézi ka mennen an lavi yo a, ében, ka pwovoké. Wi. Ka pwovoké, ka mennen an chanjman adan lavi nou. Nou sav tout chanjman épi tout bel vi krétien ki ou ka viv pa ka resté an lavi woz, piske lé difikilté ka vini, piske nou andidan konfli kosmik. Alò, annou gadé ki difikilté yo jwenn, lé Ébré, dan Ébré chapit 10, vèsé 32 a 34, épi nou kay wè lekspérians-tala, épi dapré konvèsion yo. Donk, Pol ka di yo isi-a, au verset 32, « Souvenez-vous de ces premiers jours où, après avoir été éclairés, vous avez soutenu un grand combat au milieu des souffrances, d'une part exposés comme en spectacle aux opprobes et aux tribulations, et de l'autre, vous associant à ceux dont la position était la même. En effet, vous avez eu de la compassion pour les prisonniers et vous avez accepté avec joie l'enlèvement de vos biens, sachant que vous avez des biens meilleurs qui durent toujours. » Annou li chapit 13, vèsé 3. Chapit 13. Ki ka konplété, wi. Ok, vèsé 3 ka di nou : « Souvenez-vous des prisonniers comme si vous étiez aussi prisonniers, de ceux qui sont maltraités comme étant aussi vous-mêmes dans un corps. » Wi. Alò, Pol ka lansé apel-tala ba yo, kon i siré pa oubliyé. Sé sa. É sa toujou enpòtan pou nou pa janmen oubliyé ki manniè Bondié gidé nou dans le passé. Ben wi. É lè ou ni tandans a dékourajé, èske défwa fok ou pa viré asou le passé pou wè ki chimen Bondié ja fè'w fè? Ében, man ka kwè ke, bon, sé ekspérians-sa nou ka fè. Lè ou ka pasé an moman difisil de dékourajman, paske, bon, suiv Jézi ka mennen difikilté, ka mennen, bon, dé zéprèv, paske, bon, tout moun-lan pa ka, bon, pa ka konprann, paske sé an mésaj ki ka, bon, ki ka transfòmé, kon nou di talè-a, ki ka révolisioné, bon, an vi. É pep-tala té ka pasé pa dé, bon, pa dé difikilté, pa dé tribilasion. É Pol ka di yo, bon, sonjé, lè zot jwenn pawol-la, lè zot jwenn mésaj-la, lè zot antré adan lavi-tala, kouman zot té ékléré é kouman bagay-la té yé, pou zot pa dékourajé. É man kwè ke nou, jòdi-a ankò, ében, nou ka viré a rankont-la nou fè épi Bondié a, a apel-tala nou risivwè a, é kouman sa chanjé lavi nou, sa mennen ba nou. Ében, sa ka ba nou fòs, épi sa ka ba nou fòs pou kontinié avansé. Wi. Bon, sé la bénéfis-la. Ou ka sonjé, sé pou kontinié. Dakò. Paske si ou pa ka sonjé koté, bon, ou sòti, sa ou viv la, ou kouman, ében, Bondié i ékléré lavi'w, ében, ou pa ka touvé risò pou pé sa avansé. Ou pa ni répè, ou pa ni ankourajman, motivasion pou avansé. Alò, poutji lé kwayan krétien té pèsékité? Alò, nou kay pran dé pasaj rapidman. É Ébré 11, vèsé 24. Hébreux 11, versets 24 à 26. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon, aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché, regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Sa sé an pasaj ekstraòdinè. Tout bagay-la di la. Wi, wi, wi. Mé wi, tout bagay-la di la, paske ka di vo mié ou soufè épi Kris. Sé Pyè ki ka di konsa ke fo pa soufè kòm malfétè ou kòm vòlè, ou bon, paske bon, ou ka fè le mal. Wi. Mé la, i ka di ke ou ka soufè akòz de Kris. É menm Jézi li menm di, i di ke, bon, yo ka chèché a tjwé mwen, yo pa enmen, bon, mésaj-la man ka ba yo a, paske sa ka jennen yo, sa ka déranjé. Wi. Donk, é i di si, ében, yo fè mwen sa, ében, yo kay fè zòt sa osi. Absoliman. Si ils ont fait ça au bois vert, eh bien, qu'arrivera-t-il Kisa yo pa kay fè le bwa sèk? Au bois sec. Sé nou, sé nou le bwa sèk. Bwa sèk la. É Jézi li menm di, i di konsa, que vous aurez des tribulations. Wè, wè. Donk, li menm i di. Donk, kòm Jézi i di pawòl-la, ében, i sav kisa nou ké ni, bon, à endurer. Paske li menm i véki sa, wi, i ranpòté laviktwa, sé sa. É an Jézi, Philippe, wi, nou pé ranpòté laviktwa. Nou pé ranpòté laviktwa, mé sa ki bèl ankò, Jacques, sé ke Jézi, i di nou sa. É i di nou konsa ke i lé fè lavi andidan nou. Wi. Donk, konba-a ka kontinié. Paske sé lè Jézi ka viv lavi, li ki té pèsékité, ki té dan la tribilasion, i ka vini fè lavi andidan nou. Wi. Donk, mésaj-la ka kontinié. Donk, sa nòmal ke ou ka twouvé tribilasion, difikilté an lavi'w. Mé kon i di ba Moyiz la, ében, i ka di'w, fòk nou regardé, fòk nou gadé l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les autres trésors. Ekstraòdinè. Annou li 1 Pyè 4, vèsé 14, é ki pòté dé zéléman pou montré ke an kisa lekspéryans tout sé moun-tala ka édé nou a konprann poutji lé kwayan té pèsékité. Sé sa. Wi. 1 Pierre 4, 14, ka di, si vous êtes outragés pour le nom de Christ, vous êtes heureux, parce que l'Esprit de gloire, l'Esprit de Dieu repose sur vous. Sé sa nou té ka di, wi, té ka di la, egzaktéman. Alò, nou sav byen, é sé sa ki ladiférans, paske tout moun ka soufè andidan mond-lan. Ben wi. Mé ki diférans ki ni ant sa ki ka soufè san Kris é sa ki ka soufè akòz di Kris? Ében, sa, diférans-la ki ni an déja, sé ke lè ou ka soufè épi Kris, ou ka soufè épi an èspérans. Sé ke ou sav ke ou ni an lè soufrans-la ké fini. Donk, kon nou wè o débi chapit-la, i ni an pwomès ki fèt. I ni an pwomès ki fèt. Mé mentnan, nou sav ke Kris Jézi, i ni an ènmi. É ènmi-tala, sa i lé fè, sé di konbat Kris. Donk, lè Jézi, ében, chwazi di enmen limanité, ba lavi ba limanité, é ke Jézi, i vini, i lé fè lavi andidan mwen, andidan nou, andidan nou chak la, ében, lènmi ka kontinié konbat tout sa ki lé, ében, maché, bon, silon sa Jézi ka mandé. Wi. Mé sa nou ni an, sé ke sa ki bèl la, sé ke adan tribilasion-tala, nou pa sèl. Annou li Ébré 2, vèsé 18. Épi nou kay palé vrèman lekspéryans de li, en, dan lé difikilté. Paske pafwa, nou ka santi nou fò spirityèlman, nou ka fè dé choz ekstraòdinè, épi, a an sèten moman, kat manm nou ka kasé, é nou ka dékourajé, é pafwa, moun ka di, mé non, mé si ou té an bon krétyen, sa pa té ka rivé'w. Sa pa té ka rivé'w. Alò, Ébré 2, vèsé 18. Vèsé 18. Wi. Car ayant été tenté lui-même dans ce qu'il a souffert, il peut secourir ceux qui sont tentés. Alò la, nou ni dè kwa tjenbé. Ében la, nou ni dè kwa tjenbé. Pasaj-tala entérésan, man noté sa adan kèsyonnè-la, i ka di'w konsa, sé mardi, en. Wi, wi. Mais une réaction telle qu'il s'en produit fréquemment après les périodes de foi ardente et de victoire spirituelle menaçait Élie. Il redoutait que la réforme commencée sur le Carmel ne fût pas durable, et le découragement l'envahit. Il s'était élevé sur le sommet du Pisga. Maintenant, il est redescendu dans la vallée. Animé par l'inspiration divine, sa foi avait résisté à la plus terrible épreuve, mais à cette heure sombre, à l'heure que retentissaient encore à ses oreilles les menaces de Jézabel et que Satan semblait favoriser le projet de la reine colérique, le prophète perdit sa confiance en Dieu. Il avait été élevé au-dessus de toute imagination. Et la réaction qui s'ensuivit fut terrible. Il oublia son Dieu et il marcha longtemps jusqu'à ce qu'il se trouva dans un lieu solitaire. Wi, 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 trè byen. Mé ou sav, Jacques, ou sé an prédikatè. Mwen sé an prédikatè. Lè ou ka tjenbé dé kanpagn d'évanjélizasion, ében, man pa sav si ou ja viv èkspéryans-tala. Apré an kanpagn, apré an péryòd ou wè Bondié fè dé bagay èkstraòdinè, ou ka ni kò'w an kré. Wi, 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 wi. Ou ka ni kò'w an kré. Dè lè mwen ja di non, man ka jété léponj. Ében wi. Man ka jété, sé pa posib, sé pa posib. Paske sé dé moman difisil. Wi. Dé moman difisil. Bon, tout kalté bagay ka, bon, ka rivé'w, épi ou adan an éta de fatig, bon, é sa ka an moman difisil. Wi, wi. É menm la, ou ka viré pozé kò'w sèten kèstion. Sèten kèstion. Ou pé menm viré mété an dout fwa'w. Wi, sé sa. É moun ki ka kouté émision-an, épi ki ka gadé, fòk yo konprann ke si yo ka viv sé moman-tala, pa pèd kouraj, piske viré li vèsé-a ba nou ki kay fòtifié nou jòdi-a, Ébré 2, vèsé 18, pou montré ke i ja ni an moun ki pasé pa la, tanté menm manniè kon nou, soufè menm manniè kon nou, donk ki kay pé pòté nou soukou. É wi, i ka di konsa : car ayant été tenté lui-même dans ce qu'il a souffert, il peut secourir ceux qui sont tentés. Ou sav, ènmi-an pa ka ladjé. É gadé, lè i vin tanté Jézi, Bib-la ka di konsa ke i pati, épi té ka atann an moman favorab. É ka atann an moman favorab. Donk, lè ou adan, ou monté, ében, kon, bon, Éli viv èkspéryans-tala, i té anlè mòn-la, épi, bon, i fè tout bagay-tala, é lè i risivrè mésaj, bon, Jézabèl la, ében, sa déstabilizé'y. Wi. Ében, i pran pè, i oubliyé Bondié, é i antré adan an fòm de, bon, de dout. É sa ka rivé. Mé kon ou di a, nou pa sèl. Wi, é sa ka montré'w ke lòm ka rèsté toujou lòm, lòm ka rèsté lòm, pou nou rèsté toujou dépandan di Bondié. Alò, lè ou wè Éli trapé difikilté-tala, ki pédagoji Bondié mennen pou i pé sa soutni Éli ? Ou di an pawòl ki entérésan, sé ke Bondié i sav ke Éli sé an nonm. Wi. Ke sé li ki fè nou. Wi. Mé délè nou ka oubliyé sa. Nou ka oubliyé sa. Ke sé Bondié ki fè nou é ke Bondié i konnèt nou. Bondié i konnèt mwen plis ki mwen menm mwen konnèt kò mwen. Donk, lè Bondié vini bò Éli, i pa pran kravach li, épi Éli, i di, mé Éli, sa ka rivé'w ? I pa fè an étid biblik, voilà. Ou pèd lafwa, Éli. Voilà, sa ka rivé'w, bon, ou fè tout bagay-tala, èske nou, défwa, antanke ich Bondié, antanke pastè, layik, dirijan, ansien légliz, é nou pa ni pédagoji-tala, nou ka vini épi sé an ègzòtasion nou ka ba moun-lan. La menm, voilà, sé sa. Ou konprann, voyé tèks anlè, voyé tèks anlè. Mé kisa Bondié fè la ? Ében, nou ka wè ke Bondié fè an bagay ki senp. Déja, Bondié i mennen Éli a ripozé kò'y. Wi, sa sé an éléman. Wi, a ripozé kò'y. Délè nou ka kouri, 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 épi nou pa ka pran tan di ripozé. É sa pé pòté nou préjidis. Wi, é man ka di sa ba'w, fòk ou ripozé kò'w. Wi, wi, man ka pwofité pou mwen di'w sa osi. Non, non, bouzé sa, sa sérié, sa sérié, wi, toutafè. Donk, Éli, Bondié ba'y an tan de repo fizik. Sétadi ke i té bouzwen tan de repo fizik tala. Paske Éli té adan an dimansion spiritièl. Paske bon, pou'y, paske lè ou ka gadé pli ba dan tèks-la, pou'y, i té liyonn. Wi, wi, wi. I té liyonn, tu vois. É i té, i té adan gran déprésion. An gran déprésion. Wi. É Bondié ba'y repo fizik. Wi. Apré, Bondié alimanté'y. Wi. Bondié i ba'y nouriti. Donk, délè sé sa nou bizwen. Mé wi, i ba'y nouriti. É Bondié pran swen di'y fizikman. Paske sé an moun, sé an imen. É imen-an ni dé bizwen bazik, wi, wi, bon, dé bizwen d'egzistans fizik. Voilà. É le Créateur ki fòmé nou sav ke o moman-tala, sé sa nou ni bizwen. Exactement. Sa nou ni bizwen. Donk nou, lè nou ka alé wè an moun, egzòté an moun, nou pito bizwen ba'y an bizwen spiritièl, alò ke sé pa sa i ni bizwen. Sé sa. Mé gadé ankò, lè Bondié, apré i fè tou sa, i ka di Éli, que fais-tu ici ? Wi, wi. Tu vois, i ka palé ba Éli, i ka pozé Éli an kèstion pou Éli entèwojé kò'y. Wi, é ke Éli li menm, i trouvé répons a pwòp sitiasion'y, Bondié ka mété'y an chimen, ében, de relèvman, de réabilitasion. É mwen ka kwè ke Bondié ka ba nou di aji menm manniè. Wi, alò, wi, annou palé, en ces derniers jours, et en ces jours qui sont les derniers. Alò, asou ki pwen Pol ka ensisté andidan pasaj-tala ? Alò, adan Ébré 1, vèsé 2, é sa ka tiré lentèlijans nou pou nou wè an ki tan nou yé vréman. Mé wi. I ka di'w konsa, Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils qu'il a établi héritier de toutes choses. par lequel il a aussi créé le monde. Wi. Lè Pol ka di, Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils. Pol ka fè alizion di dènié tan, lè Jézi touché laplanèt Tè, lè i vini. Sé sa. Tout à fait. Donk, si nou lojik épi nou, nou pa dans les derniers temps. Paske les derniers temps, c'était à l'époque où Jésus visitait. Sa vé di, lè nou ka di nou dans les derniers temps, pétèt sa ka anpéché nou di èt paré, pré. Sé sa, sé sa. Paske, mwen kwè, paske menm Pol la ka di, dans 2 Timothée 3, sache que dans les derniers jours. Sé sa. É tou sa nou ka viv la, Philippe, èske i pa ka montré nou ke nou dans les derniers jours ? Mé wi. Épi pou montré ke Bondié vizité pèp li dans les derniers temps par Jésus. Mé wi. Mé sa ki enpòtan, Jaco, kon ou ka di la, sé sa ka ramenné nou a prèmié mo-a nou konsidéré a, la persévérance. Wi, wi. Paske Pol, adan mésaj-la i ba sé Ébré-a, i té ka di yo konsa ke fè atansion ke zot pa tonbé dans le découragement. É sé la ou té ka di a, i ka ramenné yo a sonjé sa ki fèt dès le commencement. Paske adan istwa an moun, adan istwa an pèp, adan istwa an nasion, ében, i ni an débi, épi i ni an fen. É adan mésaj Bondié a, lafen-an, sé ka ritrouvé pwomès-la Bondié fè a, ke tout bagay-tala ké fini. É nou ka viv dé moman ki difisil, dé moman ki konpliké, nou ka konprann ke an bagay ké fèt. Nou ka konprann ke tan-tala nou ka viv adan la a, ében, fòk li fini, paske nou pé pa kontinié adan an tèl sitiasion. Nou ka viv li a léchèl, bon, di péyi-a, a léchèl di fanmi nou, a pwòp échèl di lavi nou. É adan tan difisil-tala, adan dènié tan-tala, nou bizwen véritableman pèsévérans, mé pèsévérans-la, nou kay obtienn li adan pawòl Bondié. Absoliman, absoliman. Adan fòs Bondié ka ba nou, adan èspérans Bondié ka ba nou, adan konfians nou ni ke pwomès-la ké akonpli kò'y. Fòk nou pèsévéré, fòk nou tjenbé fò. San lè sa, nou kay fini, Philippe, jòdi-a, mé pou nou raplé ke andidan liv Ébré-a, Pol ka prézanté nou dé danjé. Tou dabò, i ka ègzòté nou di akwoché pa lafwa. É sa enpòtan. É mwen sav ou ni an émision Garder la foi, é sa trè bien. Épi i ka envité nou di fiksé zié nou asou Jézi Kris. É sé sa nou ka mandé tout moun fè o non de Jézi Kris. Épi sirtou, answit, i ka ègzòté di rejté tout fòm d'imoralité é de konvwatiz. Épi sirtou, i ka ègzòté a rèspèkté lé dirijan épi obéyi a Jézi Kris. Pwomès-la, konsèy-la i ka ba la, sé paske pèp-la, lè i té rivé a la pòt de Kanaan, sé sa ki té garé'y. La konvwatiz, bon, charnèl, épi, bon, yo té tout détounen kò yo di pawòl Bondié, é Bondié ka di nou fè atansion. Pandan lé dènié tan, sé menm bagay-la ki ké viré vini. Paske nou a la pòt de Kanaan sélès. Nou a la pòt de Kanaan sélès. Ki Bondié ba nou fòs épi kouraj pou nou tjenbé fò, paske pawòl-la ké akonpli. Mèsi, sé té an plézi. Annou priyé. Papa Dié, nou ka rimèsié'w pou moman-tala nou pasé andidan pawòl ou. Souplé, sa nou ni bizwen, sé di Sentèspri pou édé nou di mété sé pawòl-tala an pratik, pou nou pli méyè pastè, pli méyè prédikatè, pli méyè ansien, pli méyè sitwayen, pli méyè mari, pli méyè madanm, pli méyè ti manmay, paske Jézi kay viv andidan nou, paske nou ni an souvren sakrifikatè, an gran ki ka prédié, ka sipòté nou, épi ki ka ba nou fòs épi kouraj pa Lèspri Bondié. Fè nou gras, nou ka priyé'w an non Jézi. Amèn. Amèn.